Ni hablar, hoy comeremos figuritas de Qatar. Dice, cocina un sobre de Qatar y te damos 35 likes. Ok. Ustedes saben que aquí se cumplen todos los retos. Vamos a cocinar este sobrecito y al final vamos a ver qué nos sale. No, ustedes están bien locos, gente. Se les ocurren cosas muy buenas. Ahora sí, sirvamos. Miren cómo quedó el sobre. Ya está bien cocinado, a término medio diría yo. Ahora sí, vamos a ver. Uy, está caliente esto. Vamos a ver qué tal está. Tenemos aquí un estadio, el Al Bayt, Tambakti de Arabia Saudita, Bron de Túnez, Trent Alexander-Arnold, no. Bueno.